Jag har en stringent, kan kolla valt jag med. Not so kidding, per fermare il tempo, per dormire al tuo fianco una notte. Not so kidding, per sentirti mia, per tenerti vicino una notte. Thank you. Og fra Italia over til mer hjemlige trakter, Jørgen Mygel forteller om hva Bamses venner har tenkt å synge om. Det er samlet her, kun avbrutt av Schweiz midt imellom. Og først fra nord kommer en av landets, eller Danmarks populæreste grupper overhovedet gennem de siste 5 år. Bamses venner her i Holland kaldt Pamsi and Company. Bamses venner startede ind i deres karriere med sprudlende, rockende versioner af gamle kendinge, gamle standard rockmelodier, som for eksempel Wimmerway, der blev til Vimmers vej. Men de er også senere begyndt at skrive melodier selv. Her på det seneste har de jo skrevet en dejlig, personlig melodi til Eurovision Song Festival, og det er den, vi skal have nu. Den er skrevet af sangeren selv, Bamse, og guitaristen i gruppen, Bjarne Gren Jensen. Og sæt dem nu mageligt til rette, og opleve her Bamses venner med Jeg tænker altid på dig. Og her er så dirigenten, der også dirigerede samtlige 12 melodier i vores hjemlige Melodi Grand Prix. Vi præsenterer Allan Bratschinski. Det er i dag, jeg skal afsted, min ven. Jeg glæder mig til, vi skal ses igen. For det er her hos dig, jeg har det bedst. Ja, det er dig, jeg elsker allermest. Når jeg nu har sagt farvel til dig, sammen valgt det liv, der holder mig så længe væk, til tider op til flere døgn i træk. Når jeg sådan må forlade dig, håber jeg, du ved, at jeg altid tænker på dig.
Jeg håper nå endelig at Jørgen de Mylius hadde rett når han trodde at skandinavisk blir forstått også i Norge. Ulf Elving forteller om det svenske bidraget. Just nu kommer Thomas Ledin från Sverige. Och han har legat på träningsläger med ABBA. Ni kanske minns hur det gick för dem när de var med i den här tävlingen 1974. Just det, de vann. Thomas har med sig hit till Haag ikväll fyra andra duktiga svenska musiker. Vi har fler än ABBA nämligen. Vi har Anders Glenmark, Lennart Sjöholm, Kai Högberg och Rutger Gunnarsson som också är arrangör av det här stycket. Thomas har förstås själv skrivit text och musik. Det har han för övrigt gjort så framgångsrikt under de senaste åren att han 5 år i rad har kvalat in till svensk final i den här tävlingen. I år är han alltså i internationell final och det är med en låt som heter Just nu. Just nu kommer alldeles strax, men först kommer dirigenten Anders Berglund. Kommer fra Schweiz, og damen som presenterer heter Lilian Stambach. Denne gangen drar det seg igjen om kjærlighet, men en litt annerledes kjærlighet. En kjærlighet til filmen, til kinoen, til Peter Pan, til Mickey Mouse, til Fred Astaire og Charlie Chaplin. Paola heter sangerinnen. Teksten er skrevet av Peter Reber og Veronique Müller, og musikken er komponert av Peter Reber, og det er også han som dirigerer orkestret. En français, en allemand, en suisse allemand et en anglais. Et Peter Reber, qui en est à sa 200e chanson et à sa 5e participation au concours Eurovision.
Paola a déjà participé à un concours Eurovision de la chanson. C'était à Madrid en 1969. Ce soir, elle interprète donc Cinéma, une chanson de Véronique Müller et Peter Reber. Et c'est d'ailleurs Peter Reber qui conduit ce soir l'orchestre Métropole. Maestro. Toute petite, quelquefois, il me prenait par la main. Heureuse à petits pas, je marchais par les chemins vers la vie. Extraordinaire et magique du cinéma. Peter Pan, c'était le plus grand pour tous les petits enfants. Et Mickey était si gai quand il chantait dans les prés. Alice au pays des merveilles, le dimanche après-midi était blanc, était belle, et le film jamais fini. Cinéma, cinéma, tout le monde pour toi. Cinéma, cinéma, des enfants qui ont la voix, des images et des lumières, en vivant la fantaisie comme un carrousel. Vi nærmer oss hjemlandet, men før den tid så skal vi høre Hoi Loimus, som det finske bidraget. Det Heike Harma som presenterer, og det dreier seg om mann med fløyte, som en glad fløytelåt gir uttrykk for sine følelser. Sangeren Vesa Matti Loiri, og han spiller også fløyte. Lederen av orkestret Otte Runde, som har vært med i, jeg tror, 13 år. Teksten Veksi Salmi, musikken av Arno Raninen. Ja siinä kerrotaan kuinka soittaja soitollaan kokoaa ympäröivän maailman liikkeen ja värit. Laulun on säveltänyt Arno Raninen, sanoittanut Veksi Salmi ja sen tulee kohta esittämään Vesa-Matti Loiri. Niinpä kansalaiset, medborgare, kohta Suomen laulu soi, kun orkesteria tulee vielä johtamaan jälleen kerran Ossi Runne. On tässä huilu ja huilumies,
En täytä mittaan ormien sormien soutteluun huoleni huilutan. Jos en lausein tunteita tulkita voi, niin ne varmasti huilu soi. Ja niistä sieluni laulut pienoisen laulun iloi. On siinä aamun kaste, helmien tuoksu, on kevät lämpö, vuori puron juoksu. Kaiken sen minkä aistin, huiluni soi. Kuolevaa ruskaa, on elämä tuskaa, sen uiluni soi. On tässä huilu ja huilumies, mä näen luonnon tauluna lauluna teille sen kaiken mä soinnutan. Ja näin riemut, surut ja arkikin soi, jos sen tuntea oikein voi. Kun joka pettymys, nauru, sykkimät sointun iloi. On siinä päivä perhon leikkivä liito, sammuva tähden öinen viime kiito. Kaiken sen minkä aistin, huiluni soi. On siinä tuistava tähden liitävä haua, ihmisen perus vaikeuden alla. Syksyn kuolevaa ruskaa, on elämä tuskaa, sen uilundi soi. Kaiken sen minkä aistin, huiluni soi. On siinä tuiskuvan talven hyytävä haula, ihmisen keinus kaikkeuden alla. Syksyn kuolemaa ruskaa, on elämä tuskaa, sen huiluni soi. Så, mine damer og herrer, får du bære eller briste det norske bidraget presentert av oss I Kleveland. I de senere år har verdens urbefolkninger med stadig større styrke hevdet retten til å beholde sin kultur, sitt språk og fremfor alt retten til det land som de har bebodd I uminnelige tider. Dette gjelder I høy grad de norske samer, og om dette handler Norges bidrag her I kveld, nemlig Samid Ednan, eller samenes land som det betyr. Det Ragnar Olsen som har skrevet teksten, og komponisten og sangeren Sverre Kjelsberg har skrevet melodien og fremfører den selv sammen med Mattis Hetta. Egil Moniversen har lagt kryss fingrene, for her kommer Samid Ednan, dirigert av Sigurd Jansen. Enkeltone, to små ord, sami Ednan, samisk jord, kom som vindpust ifra nord, sami Ednan. Kan et krav få mjukar form, sami Ednan, sameland, vokste seg fra briste storm. Briste storm, sami Ednan. Fremfor tingen der dem satt, møttes jorken dag og natt, sami Ednan. Jo, lo, le, lo, le, lo, lo, le, lo, hey, jo, lo, le,
lo le lo lo le lo a hey yo lo le lo le lo lo le lo a hey yo lo le lo le lo lo le lo a hey yo lo le lo le lo lo le lo a hey yo lo le lo le lo lo le lo a hey yo lo le lo le lo Sverre Kjelsberg og Mattis Hetta skal videre. Og denne gangen det Tyskland som neste. Presentatøren Caroline Riber, og det hun kommer til å fortelle at den tyske sangen heter teater. Det dreier seg om det at skuespillerne har et forhold til teatret, at teatret i tillegg som en del av verden. Relativt enkelt. De som synger Katja Epstein, og hun har med seg, hva skal vi kalle det, ikke et kor, men folk som gjør teatervarianten. Teksten her også av Bernd Meinunger, musikken Ralf Siegel, dirigenten Wolfgang Rodelberger. Dette uralte og immer wieder neue tema erneut auf ihre Weise aufgegriffen. Katja Epstein singt Theater und ist dirigiert Wolfgang Rödelberger. Sie spielen, wie die Rolle es verlangt. An das Theater haben sie ihr Herz verkauft. Sie stehen oben und die unten schauen sie an. Sie sind König, Bettler, Clown im Rampenlicht. Doch bis tief in ihnen aussieht, sieht man nicht. Wenn ihm zum Weinen ist und das Publikum sieht nicht, dass eine Träne fließt. Und der Held, der muss stark sein und kämpfen für das Recht. Doch oft ist ihm vor Lampenfieber schlecht. Alles ist nur Theater und ist doch auch Wirklichkeit. Theater
Theater, das Tor zur Fantasie. Theater, Theater, nur der bleibt dir treu, der dich voll Leidenschaft liebt. Theater, Theater, ist Leben und Traum, Anfang und Ende zugleich. Theater, Theater, ihr schenkt uns Applaus, wir geben alles für euch. Presentatøren Noel Edmonds forteller at det vi skal møte er gruppen Primadonna. Den er laget for akkurat denne anledningen. Orkestret kommer til å bli dirigert av Johnny Coleman. Teksten er laget av Stephanie Dyke og Stuart Slater, og de samme to har gjort musikken. Hva det dreier seg om? Jo, hvis det er rom i hjertet ditt for meg, så er det rom hos meg for deg. And from that, we got Love Enough for Two. It's a song by two people who are no strangers to the competition, Stuart Slater and Stephanie DeSykes. And they, in fact, wrote the UK entry a couple of years ago. The group, specially formed for the competition, comprised three ladies and three gentlemen. Two of them come from Liverpool, and the rest come from London. Our musical director for Love Enough for Two is Mr. John Coleman. There's a place in your heart for me. There's a room in my place for you. 'Cause I've got love enough. Love enough. It is never road that leads me home. It is never day I'm on my own. But when I'm feeling sad and all alone, I think of you, yes I do. You got a very special kind of style. There's something in your eyes each time you smile. So tell me you can stay for just a while.